God go punish you. All of una wey dey tell me say I no dey talk, God go dey block all of una. Una no get sense. I was on my own. Guys, if you are just joining, I was on my own when they tagged me on a post that stupid, dirty riffraff posted. Look at her. Look at it. This is Izzy Omoruyi tagging, sharing my post. They drag Esther join her. Esther say over my dead body. Una no tell Esther wetin una do me. Una dey mad. Wetin happen? Who get the phone? Iriene. Come, my mommy go cut pass am, I dey cut am until I finish. Mommy, I'm sorry. Mommy, I just kneel down. Mommy, please. Mommy, please. I'm sorry. I'm sorry I have to disrespect you this time. I'm sorry because this is too much. I was fucking on my own. Where that useless girl dey drag me on. Now go where? You dey mad? Look at it. This is Izzy Omoruyi. I no talk to her. Me wey feel say they don dey use water, dey pour for Izzy head, say, "Hey, wala, one yahoo." When Sharon die, I swear to God, I said they should check on Izzy o. I don't know how that girl will be feeling, because if me wey be say me and Sharon no come be friends, they feel this way. Izzy, me Izzy no go drink poison. My girl zangma zemi, my girl uhohua, ugege ya gwale password. You go find password. You go there, you go, udiji. Udiji, Izzy, udiji. I'm kneeling down for my godmother to beg her to forgive me, because she will add this video. I no go delete her, I go leave her. Izzy, come out. If you come out, I will come out for you. Ya akpoluele loto. You wey they suppose dey drag, they go dey drag Sharon mama. We don't heck any ya drag. Ya wo we Sharon ga gwe wa. You no know say Sharon go born. You no know say Sharon wan born. Go no see ewu. Barely a week. When your friend die, see what you dey do online. Ooh, Sharon will be bleeding. Sharon will be bleeding. Sharon will be bleeding. Sharon went into a wrong circle, especially you, Izzy. You misled that girl. Igbovo kia gbua. Igbovo Sharon kia gbua. If not, then Igbovo no logo where Izzy. If not be jealousy wey dey worry you. Why e be say Sharon wan born 4 days, you travel run go Devon yana we Devon no joy. Which country they say you go? Why ya uba unwina? Because of knack. Come on, me no ho every time because who ho who are record you were being. I'm waiting for you. I'm waiting for you. My godmother is disturbing my call. Let me end it here. I'm waiting. I know you are a mad woman. I will tell you I'm madder. Come out. I have your time. Izzy Omoruyi, I have your time. I even dey abroad, so I no dey work. I get your time. I go drag you to your next generation. Make everybody know how evil you are. See you, Unuwegwe, the same you wey use your mouth destroy Sharon. When I come your house, during my, when my YouTube get issue, I came to your house. Who you know where I destroy Sharon? Who ya destroy Jeff Omoruyi? Who you know where destroy Festina? Who a woman you know where destroy? I kept you quiet all these years. Ima oni talo. I didn't want to talk. When all of una come out like mad people, una come dey throw me. I kept quiet. Now I have your time. I don't care what happens. I don't care what goes wrong. I will drag you, Izzy Omoruyi. I will so drag you. You see this Sharon death, I go use that to torment you for the rest of your life because you are a witch. You are a devil. You cause me pain. Sharon's death still cause me pain. Izzy go run me that you dey play. Izzy, Izzy, Izzy Omoruyi, Izzy dey mad. Na me choose to make her feel like a fool online. Now I dey keep her quiet. Izzy get mouth. If you need more Izzy a depression. What does Izzy have about me to say? What does she have? You never married. Izzy is not married. You never born. Izzy does not have a child. Me, I even get relationship. Izzy no get. Izzy don dey abroad for how many years? Sorry, love. Izzy don dey abroad for so many years. Nothing to achieve. I dey Nigeria, I don achieve. E dey craze. Ogun busy. Izzy go use mouth run me down. Because we say we dey keep quiet, say we be star. Who is Izzy? Who is Izzy? Who is Monu Wekeni Mejia? Izzy five. I ati gumegwa. Izzy Venese Mea. I dey keep quiet because of say people I respect are online. Who the fuck is Izzy? Physically, spiritually, I'm not your mate. Izzy, go and google me. You dey craze. Be careful. Be very careful. Be very, very careful, Izzy Omoruyi. I'm warning you. Be very careful. This is a mourning period. Mourning, peace. Be ashamed of yourself. You have failed. You failed Sharon. Ehwe ma mue. Una do agbene agbene. I wish I knew. I would have not traveled. Ooh, shame on you. Uhohua. Sharon cannot be my friend the way we used to be. I wish Sharon be a mama no ya koke. Oja agbidiot. Eat the ticket. Iya Italy ya koke. Ohono ga 1 month imune. Were you able to do anything? Because you get Facebook ya gbua. Neni go wana upload e ma wari gi ya gbani ya. You dey mad. If to say na you get my information, the kind information wey I get about late Sharon husband, say na you get that kind information about my husband, una don go find fake account una want to post am. Una don go find fake account una want to post am. But I kept Sharon's secret even when we were not friends. I no be una mate. All of una, a secret wey ya gbama bo. Me la de doro bi wa. Me do guwa gbon de because I just feel say, may I just respect myself. May I respect my job. May I respect my man. May I respect my godmothers. People who love me so much. I keep quiet. Una dey craze. Una dey drag me since 2020, since 2019. Una don dey drag me. Wetin una not do me for this industry? I kept quiet. I kept quiet. I kept quiet. It was hard, but I chose to keep quiet. If you never drag me for something, Izzy, you and you won't hear talk boys in your you go and mark it. I'm in for you. I'm out for you. Ah, Izzy, I will so drag you. Izzy, if you write one post, I will come out. If you come out for me, I will come out for you 10 times. I'm ready. Let the fight begin. When Sharon died, my people, I died a million times. Ya told me, let God punish me. Till now, ya me video Sharon way. I would shake. I couldn't believe Sharon is dead. Sharon was my best friend before she came in contact with you, demon. Ever since you entered Sharon's life, that girl life dim. Her light dim. Everything went slow. Everything went down. Now need to come out for TikTok, you come dey tie baba wrapper, dey dance like mad woman. How you know? What impact did you make in Sharon's life? All those fake things wey you dey talk up and down, you dey push out or dey live fake life just to please Pepper Ebony or please people. You are a disgrace, Izzy Omoruyi. I'm coming out for you. Let me end it here first. Please tag Izzy in this video. Tag her, let her see it. The battle line is drawn. My eyes are on your page. My eye, me agege are page where you are and I go tell everyone. I beg, anytime wey Izzy post about me, tag me in anything, una draw my attention. I'll come out for you. I can't love Izzy. Izzy is a devil. The same Izzy has used her mouth to run Sharon Okpame down to me. Has used her mouth to run Jeff Omoruyi down to me. Has used her mouth to run Festina Peters down to me. Izzy has come out on social media to insult Esther Edokpayi, her man, her generation, everything. The same witchcraft Izzy. Because you could not penetrate me, I'm a threat to you. You are mad. And let me warn you. If you like, be Esther's best friend. E no concern me. Esther will wrong me first before I stay away from her. Esther will offend me first before I hate her. All right? This tag wey you tag, so it's quite unfortunate that Esther no even know who una be. You know she's a very vulnerable person, so she can trust easily. I don't have any problem with that. I cannot tell Esther who to settle with or who not to settle with. But please, in case you are dragging Esther to my matter, know say I no be that kind of person wey go hear one word, you come dey carry face. No, you can't easily penetrate me. I dey use my brain well well. And in case you don't know, yes, I told Esther, if dem Sharon, dem Festina, dey come your bridal shower, I no go come. But it doesn't stop me. This is with chocolate. Oh, really? Inside. Yeah, that's nice, baby. I'm on live video. Did you give it to me and Joshua? Yes, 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 yes. Oh, that's Oh, yeah. Thank you, baby. I love you. I told Esther, Esther, if Festina and Sharon go do your bridal shower, I no go dey. I no go do. But they can come, oh. Me, I no go come that day. But the marriage, everything, I will be there. Emi that time. For who people wey I no dey talk with, Idogu wa tota yaga doing what? Eh? A gossip in here. A mugu. Esther say, Ita. So, iwu wa areba, ideba. And so what? Wa marry kua. Una no come the dance. I pursue una. Una dey the dance now. That one my work. So that one I see gossip. Ozuo. Eme Sharon ti so your Easy Dollar wa go and mourn Sharon. 'Cause na you drag her enter the stress wey she enter. Go and mourn her in peace and enter house. Body dey bite you. Who dey read dey mourn? Somebody that is really mourning. You fit carry phone dey type. Waka Easy shege. She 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 she. Na that girl, that golden girl, na be who really mourn Sharon. Wey mourn her with her life. I went to her page. Dan yewe school. Uri egbuele ya gbinwe subele. We are. You wey don gossip the whole industry, give me finish. Una ya tell me maybe the social media because I no come out. Because if I had even said Sharon, see wetin Easy talk, you know, you go manipulate her say na lie, na God say we no dey play. Na make she talk, and na I leave una wa roje. Wow, wow, useless girl. For you to dey mourn your friend when you don fail. Easy, you are a failure. You are a failed friend. You failed Sharon. Sharon go dey grave now, go dey weep. Ah! Go safe to say, you know, if you no leave Ebony. If you no leave Ebony, oh, she will be weeping. What did you not do? If I had known, I would have not traveled. Shasha baby, I miss you. Hey, Easy agbo. I must give you hot conk. Very useless girl. Your friend go put to bed. No, put to bed. After 4 days, you fit carry luggage and you know say that girl no get help. According to your statement, oh, that girl no get help and na you be her hand and leg. You even get her password to her phone, to her bank. She born, you no fit give her 1 month to nurture that girl. You travel and una know say that baby no dey follow another person except you, witch, and him mama. You fit get mind, travel. You fit get mind, travel. You fit travel. Na when you come hear say she enter coma, you come dey travel back. That was your plan, huh? So you no be witch like that. If you no be witch, why you go travel? Useless girl. You are a mad person. You no see how useless you are. This is how you talk like a baby, like a child. The late Sharon, may her soul rest in peace, when she came to grant an interview, all those interviews were lies. But I didn't want to start talking. I left everything for God because na friend wey I really like. I will post our pictures together. I no fit even dey look her picture. Thank God for one blogger wey post her today. Na I take see am say, oh God, I miss this girl, because each time I think her matter, my heart dey skip. Is this not me and Sharon? No be me and Sharon be this. No be me and Sharon Kpame be this. You no see as me and she slim for here. See us. Love was real. Real friendship. Real friendship. That's what I had with Sharon. Genuine friendship. Sharon cannot be my friend and die like this. Never. Because I dey pray for myself, I dey pray for all my friends. Where Meru? Where why in the morning? Saga, mo come go talk about politics. Hey, Easy, go and work. Easy, go and work. Start up a business or go and work. You are not living life, eh? Be careful, you are not living life. Easy go use mouth run me. Una no really know me. If una no be everybody, una know say na person change me, break me down to this calm girl wey I become. Easy, I'm waiting for you. Useless girl. You wey fail your friend. You wey fail Sharon. You failed that girl. You failed Sharon woefully. You know say your friend go born. Your friend born. After 4 days, una gbekpo. Una rie. Devonia with Afghanistan, be Libya, una ya milk be aye. You reach there now, dem say Sharon take coma, you come dey come back. If you are not a witch, you no know the date wey your friend go born, friend wey you get her password, friend wey you get her PIN number, friend wey you know date wey she go take born. You no fit take 1 month to train that girl, to help her. You travel. Where you go? Una don ask Easy where Easy go. Portugal, ew, the country. Portugal. Portugal of all countries. Why really Libya? Yeah, they smell. Nonsense. Yeah, block anybody no how we rest. Yeah, block you, block you to your generation. 'Cause why man, why, yeah, oh. Yeah, don block una. 'Cause if dem dey talk to me, una no dey answer. Na when I go come talk. I carry money go inside, please. Yeah, mature, yeah. When dem dey saga me, una no dey know. Izzy say me go do birthday. Oh, really? The birthday, did you see it on my page? Did you see the birthday on my page? Did you see me post anything? Did you see me post anything? Only Portugal. Nekia gbue. Because the only thing that can take you to Portugal na man matter. You left your own best friend. Hi! Sharon, I miss you, darling. I really miss you. I really wish you were not a friend to Izzy. Me and Sharon for don settle since 2019 when I post Sharon now. Sharon don go join Izzy camp before I avoid Sharon. Because yet it's a law. Yet it's a law. Na so Izzy penetrate all of them. Ona muye Nigeria for no reason. Can't you quarrel with me on your own? Must you drag my people into it? Maybe the first thing that wey dey run for you, oh. When only learn when come down him. Who severe ye me? See as I take celebrate Sharon 2015. Ah, shit, I love Sharon, eh? Ah, God. Even in her death, I still love her. Torí Ọlọ́run. This is me. One blogger post and Spices, go to his or her page to read. I say, "My darling Sharon, I really don't like talking about how our friendship started because everyone knows, like I always say without mincing words, I had the most genuine friendship with you as an entertainer. Before now, you are the first girl I ever called bestie. I didn't call you that to make you feel good. It's because you merited it. That is why we can gist for hours without repeating a word. I can go on and on about you, but I will save it for another day. Please, friends, join me celebrate my darling baby. HBD Sugar, I wish you the very best in life. Come and take your gift." This is me. 2019, when I celebrated Sharon, February 2019. Before she go enter Izzy camp. This blogger suppose dash you money for reminding me of this beautiful moment. This is I and Sharon Okpame. As she go meet Izzy, I had no choice. I had to run. I had to run. So why will you blame me for that? 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024. 6 years, we no talk, we no be friends. E still pain me. E still pain me. E still pain me. Let alone you wey say you be best friend. You wey say you be best friend. You could travel when your friend, your newborn. After she born, I run where my sister, because Izzy na devil. I run. After your friend born, you run back. She dey coma. Then she died. 3 days later, you come write full episode. My people, you see me? No, see, I swear on my life. All these people wey fit say me, I no dey talk. When they come talk wetin happen online, I no offend them. Because na my body, my soul. A day will come that I'll come out of Festina Peters to tell the whole world what transpired between us. Sharon is gone. She was my best friend inside all of them. So now she I dey want cover her image all these years. But she's gone. There's nothing to cover anymore. Except Festina, you come out to tell the whole world what happened between you and I. That's when I will forgive you. You hurted me so bad, and you and I know, say na because of you, na me and Sharon quarrel. There will be a day I will come out for that. Festina, if you use 1 year apologize to me, you never start. You never start. Una wrong me, oh. Una wrong me, oh. Una no hear my mouth. All of una conclude Ebony is the bad person. Yeah, why? Wetin I do now? Festina Peters, I am coming for you. I'm coming for you to tell the whole world what transpired. But if you by yourself come out, come tell the whole world, maybe we can settle in peace, because you wrong me. You and I know, baby girl. You and I know you wrong me. All these people, nothing to cover anymore. All right? Sharon, I love you. Even in death, I still love you. I'm going to look for your mother's number. I'm going to look for your brother's number. I'm going to be reaching out to them just to keep your memory. It's quite unfortunate you went to join the wrong clique. That is why you were going through this stress. Nobody knew. Nobody knew. When Sharon was my friend, she was peaceful, pretty, omomebo, jolly, jolly, jolly good fellow. When she go join Agbaya Oshi, Auntie Gwegwegwe, everything changed. Started behaving what I don't know online. I don't know. I don't know why, how they take discuss the matter. Oh. I don't know how Lady of Song take tell Izzy. Oh. The only thing wey I tell Lady of Song be say, my sister, you fit bring the Sharon come. Oh. Let Lady of Song come and debunk this thing if na lie. I said they can come and join your bridal shower, but I am not coming. My people, am I wrong? Am I wrong? Me and people no dey play. We no dey talk. You say they wan join your bridal shower. I say okay, but me no go come. So I don't know where wetin be gossip there. Abi e get where Sharon come apologize to me as a friend. I come say I no go settle with her. Why is it? What is Izzy talking about? A lunatic that is supposed to be mourning peacefully. You that have failed your friend. Go see Ruby. When Junior Pope died, he's our best friend. 1 month, Ruby no post. We were looking for Ruby everywhere. If you call her, she no go pick up. She was down. She was sad. She was depressed. E reach Izzy o. 3 days, fiam. Don dey type. Drop this one. Wa gbe o, ya gwali winner. A bloggy. A vigere. Mumu. I'm waiting for you, my sister. Oh. Wa la javo we ila java van. Wa la javo ta ila java son. I'm here for you. I have your time. I swear. Izzy, I will drag you. Izzy. You see this Sharon matter? I go use her and drag you because a negligence or who or you get any pass through the stress. Make people don't know. Wanna cover, you know, cover, eh? Wa cover? Who get your time? Mumu. See you now. Small, man, don't even call her gossip. Small thing wey Lady of Song tell you now, you don go drag that one come out. And you know she's my very good friend. Why would you say that? Why would you say that? Why would you even say that? You know this person is my friend. I'm not Lady of Song, baby. If na only you go fit do me, if Izzy, if you dey sell long life and prosperity, make me Ebony, make I go to buy from you. I'm that kind of person. You dey whine, uzuo. He say, I be Lady of Song wey you use how many months take insult. You insult her life. You insult her enemy destiny. You insult everything about that woman. Una go beg, she forgive una. That's Lady of Song. Me, no. And that settlement wey you go settle, it was because of me. You want pepper Ebony. Rubbish. Wa pepper Ebony. See as I dey sweat. This girl make me vex. See as sweat wan kill me. It's inside cold. I dey sweat. Ah! Izzy, leave me alone. Leave me the hell alone. Face your front. I mean, no one come out for you. I didn't want to come out for you, Izzy Omoru Yagbinwe. I didn't want to come out for you. Leave me now. I didn't want to come out for you. I will be coming out for you back to back. To drag you here. To bring out all those your secrets. I shut my mouth. I shut my mouth because of Sharon. Because if I do anything, na Sharon go dey hot. You will be witch. To say na you know everything wey I know about that Sharon baby dad. Say na you know am. Yeah. Say na my baby dad na I go dey keep like that. Una don go bring the picture come out. I tell you say the boy don go delete all the pictures online. If I don't know, I know him. But what's my business? I don't care. Na her life. Na her life. You are dragging me. Don't drag me again, oh. Don't try it. Don't drag me again, oh. Use God beg you. Don't try it, oh. Hey, you'll regret, oh. Don't try am, eh? I go drag you, eh? More respect late Sharon. More respect that girl. More respect late Sharon. More respect late Sharon. More respect her. But if you no want more respect her, Izzy, I'm in for you. If you want to respect your friend, I will still help you respect her too. But if you don't want to respect your friend, I will drag you. For this Sharon matter, I'll use and drag you well well. I'll use and drag you well well, to be honest. To be honest, I'll use and drag you well well. I'll use and drag you well well. So I'm waiting for you. Just try am. Just try am. Just try it. I'm waiting for you. I'll drag you. I'll drag you with everything you have. I'll drag you. I'm not joking. 'Cause this Sharon death pain me. When I hear how she take die and why she die, e pain me. E really pain me because Sharon no suppose die like that. Having somebody like you as a so-called friend. It's a so-called friend. No, nah. You are not a friend. You are a bagger. So, guys, okay, the real quarrel is for those of you that are just coming. Okay, but I want to drop this. My oga dey call me. Okay. See, I have to go off live now, but I wan go apologize to people wey I don offend with this live video, and I wan tell them say I go must dey come out if Izzy come out. I'm not joking. Izzy, if me never ready to travel before, I no go travel now again, so that make I get chance, make work no distract me, so that make I get chance to talk to you. So I'm waiting patiently. You know? So because if I were in your shoe, I can't. Ah, Izzy, Izzy, you dey fuck up. Izzy, you no dey mourn. This way you go mourn. I even hear say you never go see that. Izzy, when are you mourning? When? Izzy, go and mourn. I didn't expect this from you. I didn't expect this. You are a talkative. I didn't expect this from you. To be honest. To be honest. At this point, when I was even calling people, I'm gonna go check up. If I no talk and say Izzy by now, if you don't even want go look for wetin she will drink, make she enemy your die, or make she just, you know, just comot for the world, say she no fit cope. He may go cope. Oh! Ah! Ah! Sharon, I miss you. You no suppose go. You suppose just dey one corner, dey look the kind friend wey you get when you dey alive. Izzy, you are a disgrace. Don't play. You're going to learn. This time around, I'm in for you. I'm here for you. I'm going to follow you up. Every move you make, I will follow you. Everything you tag me on, I will come out and respond to you. All right? May the gentle soul of Sharon Okpame rest in peace, okay? Guys, I'll come out. I didn't want to come out now. I wanted to come out for how we're going to support the children, how we're going to support the mother, what's the next thing to do, which is what we should be talking about. Auntie Gwegwegwe, let me still advise you. You know say you no get sense. You must not come out to do it yourself. You can just, since you don dey write for your page, we now know you are okay. So even if you no write now, you just dey fake am. Just say at Festina Peters will be in charge of this nene nene, or at Golden. I will even have to have a word with Golden. I want Golden to follow up this thing because I think I can even trust Golden more than you. But we ne kia mu well, so yeah, I don't know. So, guys, oh, people just dey write me. Ah! Ah, God. Ah, God. Okay. Let me end it now, okay? Mommy, I'm so sorry if this video really got you upset. I know you've been calling me. I even had to off my data. Mommy, I'm sorry. Please forgive me. You know, you've been pressing me not to talk for years. My man has been talking to me, family, my siblings. I just kept quiet. I became a fool. People were saying that I'm the one that is bad. I swallowed it.